This'll do. Look at these fools. Peace has made them soft. Yeah. Jeez. This one might provide a challenge. Easy prey. Easy prey. Looks like a crappy ship down there. I am pleased with this quality. Easy prey. Easy prey. Hey! These fools make me sick. I want no part in their worthless lives. Very well. Finally, some good. Later. Very well. Later. Very well. Later. Very well. Later. Hey! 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 Jeez. Sup? Gotcha! See ya! Hey. Yeah. Yeah. What's going on? Sure. Sorry to ask this. Yeah. No. No. Yo! Ah! Yeah! Hey! Huh? I gotta hurry. Hey! I gotta hurry! Whoa! This one seems pretty tough. You'd better give it your all. Try this! Try this! Try this! My turn now! Done already? Yeah! Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Whoa! This one seems pretty tough. You better give it your all. Unleash your inner power! It's my turn now! Oh! My power! Special beam cannon! Out of my face! Lend me your energy! This'll end it! Try this! Try this! You done already? Yeah! Yeah! All right, whoa! This one seems pretty tough. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. I get pumped up and ready to go. Try this. Unleash your inner power! Out of my face! Big Bang Attack! You done already? Might cause some trouble later. Best to deal with this now. You better give it your all. Unleash your inner power! So that's all, huh? All right. Just looking at this mango's making my mouth water. All right. Yo! All right. Hey! Thanks, I guess. Hey! Hey! Jeez. Oh. Sorry! Hey! Yeah! Yep. Thanks, I guess. Hey! Man! My apologies. Alrighty. cause some trouble later. Best to deal with this now. All right! This apple looks extra juicy. Do what you can. Yeah, yeah! All right, I'm pumped up and ready to go. Yeah, yeah! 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 Oh, my power! Try this! Take this! Try this! Take this! Here goes! It's my turn now! You know, you should train some more. Take this! What you doing? Yo! Huh? Huh? Yeah! Yeah! All right! Yeah! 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 It's my turn now! Take this! My power! Here goes! Try this! It's my turn now! My power! Take this! Now you did it! Ow, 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 ow! It's my turn now! Now you did it! All right! All right. Yeah! All right. Yeah! Hey! Yeah! Well, better get going, I guess. Hey! Yeah! Huh? Hey! Huh? Yeah! Yeah! What? Hey! Well, now. What? Hey! Huh? Fine. Yay! Huh? Right. Huh? Bye-bye! Huh? Yo! Hey! Yeah! Thanks! All right! Yeah! Whew! Man, I'm stuffed. Hi. Whoa, no way! Uh-oh. I gotta hurry. What? Here goes! Here I go! Whoa! Don't underestimate me! Big Bang! Prepare yourself! Believe it! It's my turn now! Believe it! Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Hey! Sorry! All right! Yeah! Yo! Hey! Yeah! Well, now. Hey! Right. Sheesh. Yeah! Yo! All right. Ha! Fusion! Ha! Yeah! Hey! No. Whoa, no way! Well, now. Fine. Big Bang attack! Out of my way! Here goes! Try this! Try this! Now this! Don't you dare! Try this! It's my turn now! Try this! Kamikaze attack! Hey! No! What? Hey! Yeah! Hey! Huh? Yay! Hey! Yeah! Huh? Huh? Hey! Yeah! Yeah! Hey! Yeah! Yeah! Huh? Hey! Hey! Huh? Hey! Huh? Yeah! What's going on? Hey! Thanks! Yeah! Yeah! That was a good workout! All right. Let's see. I bet it'd be real fun to fish around here. Yeah! Yeah. No. Yeah. Look at that! Yeah. What? Yeah. Hi. Huh? Right. Huh? What? No. Hi. Look at that! Huh, let's see. All right. Off I go. Huh? Hi. Okie dokie, Pokey! All right. Oh, no! Hi. I need to rush these back. Better make this fast. Yeah! This looks like a great spot to do some fishing. All right. Yeah! All right. All right. This looks mighty tasty. Just one more to go. Yeah! Great! This is incredible. It's giving off a ton of energy. Great! Look at all of this energy! Yeah! That's all of them. Great! Need to take these back. This is great! Hi! Okay! Okay! Thank you very much. Hi! Look at that! Hey! Wow! No. What? Huh? Yeah. Right. Hey! Hi! Okay. Yep. Look at that! Fine. Huh? What gives? Yeah. Okie dokie, Pokey! Hey! Huh? Huh? What? Hey! Yeah! What? Damn it! Uh-oh! Uh-huh. Yeah! What? Yeah. Huh? Hi. Fusion, ha! Daidai Missile Barrage! Super Ghost Kamikaze Attack! This is it! Kamehameha! Masenko! Galactic Donuts! The Mac Daddy of Justice! Daidai Missile Barrage! Here I go! Here I go! Super Ghost Kamikaze attack! Here I go! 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 Kamehameha! Super Ghost Kamikaze attack! Galactic Donuts! All right, I'll fight you! Here I go! Here I go! Here I go! Now this is beyond the level of Super Saiyan. All right. Look at that! Hi. Thank you. Yeah. Yep. Hey! Wow. Yeah! What? Huh? Huh? Nice. Look at that! Check you later! Okay! Oh. Hey! Oh, come on! Wow! Yep. Hi. Huh? What? Huh? That was pretty rough, but things worked out. Maybe I'll just admire the view. This'll be a cinch. Wow, what an impressive waterfall. How's that sound? This'll be a cinch. This one might be tough to take down. This'll be a cinch. This one might... All right, I'll fight you! What, you backing down already? This one might be tough to take down. Huh. Well, there's no real point heading this way. Huh? Why would we go over there? This one might be tough to take. I'm not gonna hold anything back. Now this is beyond the level of Super Saiyan. All right, I'll fight you. What? What, are you backing down already? I shall grant you any wish. State your wish. Might cause some trouble later. Best to deal with this now. Whoa! This one seems pretty tough. Well, this place seems pretty dull. There aren't many people around. I bet we could take down Cell if we fought him now. Welcome. Thank you. Found some tasty-looking food. Huh? This is just... You know, Bulma had a bunch of these. Hi. Hello there. See you later. All right. Feel free to browse. Come back real soon. Hey! Hey! Uh-oh! Huh? Huh? Uh-oh! Gotcha! Yo! Hi there! Not a chance! Huh? Hey! Huh? Go for it! All right, off to find the Dragon Balls in a flash. So, are you ready to begin your training? Well, now. All right, off to find the Dragon Balls in a flash. Thank you.